KADYC lapen KADNSUI atumpen Karbiang long pen Nagaland atu e hoya puthak pherang kya mai kangni EKAC long Silver Jubilee katalon mesen pen ke pachun Borjana long BJP Mandal Committee sahem kimi ki kim japhan nujo ke song Karbiang long lai Adap Abirta long pen ili sami juli bepi non arju ikha birtang ton pen Kedamtang phaikuni ni phaing koira troxier ni ani kang sampor phai phomalom Karbiang long district youth congress lapen Karbiang long district NSUI pen methanga sa hemalong Karbiang long pen Nagla na hoyalong kikimpon bom battalion training center phuthak pherangkya mai kangni Bangso pherangkya mai along KADYC mai phu sukur sing kropen ke pachini pona tengke Assam pen Nagla na hoy Lahori janalong adui ahoy kerai komji pa men pen state sarkar lapen central sarkar pen Karbiang long Lahori janalong battalion training center nang bilo Bonda isi kamang humi me alama bangke Nagla na hoy along kibi pona pillar pen chirihini so se bikok si lapu Karbiang long arlona thula bangso battalion training center nang kikim brong ke isi kimang humi me alam Hal bangso long le kepang jok te kang koke Nagaland state phansi kahodai te kang mate KAAC pen akaprek asai angdeng ki claim dam je phansi labang so long le kibi te kang lopusi Karbiang long autonomous council CEM Dr Tuliram long hanga phan KADYC mai phupen karju padopon Karbiang long rap long ni tum Karbiang long district youth congress in pen ake hai Dr Tuliram long hang CEM sa ni tum isi lamthe Kepachini mate karjudun kangtung je kedamtang both state Nagaland pen Assam state Chidon pen isi dak battalion ke mate commando training center manabi labang isi border protection kusi hola sud drone pen amep dolo drone pen amep teng pen kupi posi nono bangke da so amep teng pen ki claim kedanna Labang so me balong setame pinana long leke ke pangjok pondo la suspended pena phi non battalion training center ki kimbom ana por setame chirihini social long leke pangjok bangke Naglana sora tuma phan ka hodaya sonsi mandet lo ake hai mate team Karbiang long autonomous council charipa ma sarkar atu normal tongsikor pen la so a place long dampen visit dampen je la so long le kupisi ke claim di ma lapente Nagaland bhasi ke tekang bubluma usini tumbang ke karju dunji mar kachini dun kangtung bhasi pini la so amidia inoke waini Bangso pherangkya maya long KADYC mai phu sukur singkro dun mai phu roton ingti kongchun bang Samson marak KADNSUI amai phu saphat te rangatum chetong dun si mesen pen pachun pon Karbiang long gitu la so Karbiang long pen Nagaland kachekro alam si commando game kibi pu jingwai pen etapi kopi posi Karbiang anglong ana arlo tulang arlo ana si kembang birong ma dana jidai koi ki bibang si ke me ma pu da prang la tum jingwai etalam lo bonda nona bang ke Karbiang lo arlo ma so bitu ko ka phita khola jitu Nagaland na pham long le kachetekan kunang na lo bang ke at least 1.5 kilometer bagoi langbom News report Karbiang long live Bokajan subdivision angkang Nongnam kachatang klong Eastern Karbiang long college amahang ke technique kaning koira pho nangke chokamen pen silver jubilee pamansi kidam tang phaikuni ni phaing koira pho pen ni phaing koira troxy ni thoma pharman mesen pen ke pachon pon Kecheng siar ni EKAC principal Dr. Anil Chandra Das pen lamaing thurponsi EKAC silver jubilee kar chotirika mamai phu KAC Surjorong pharpen ingpu ponsi ason kilun ke kan ke pathu marathon ke karla pen prek jama khe tumpen methang apinding sumpot pen ke kan lapen ajo ahut kachopha lunsi pia tumpen lun kilun hai hui setame padopon
Kidam tang phai kuni ni phai kora troxy bhom kuruar ni anarlo por phai krehinia porpen isi raramai pi ke paman ponalong Balipathar HS principal Braja Bijay Sarma pen kachapahem phupona mayalong aluhi sarpwa man pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang EM Surjo Rongphar EM Richard Tobi MEC Katom Terang pila pen pinangan ke theki dingatum chetongdon Mai ke pha athepi alam EKAC principal Dr. Anil Chandra Das pensi thanpa jirmi pon KAC CEM Dr. Tuliram Ronghang pen EKAC classrooms ke baba thujia phan science streams la pen kapre kaselang kapalang mi pon thujia phan sitame tangka sika kuti isi tipon poposi langcha chipi pon 1 crore infrastructure building science stream especially science student 1 crore for construction of additional classroom and also I want to declare 1 silver jubilee gate in front of college Karbi tua alaso donang ko hai alaso jorong harpa tinggal ipo alaso silver jubilee gate hai alang iban tinggal ipo lada ekdom jamdia kong ke dalam ko Karbi pulpo alaso nese nasom dan silver jubilee gate ini nang pipon bo busna to bhan patini ka Lapen Karbi Anglong Autonomous Council Education EM Richard Tobi penta Bokajan subdivision hawar EKAC ta hanjang lang solong penang chengsi wang bompen non anke ningkaning kora phonang chok tanglo la suang bompen ki ongdung ari sonim sotum ladak pen charlie si graduation kache pamman pon atuma phan kachoro pajir ponsi mesen alam than pon pen silver jubilee stamik mesen pen talon pachun pon direct direction and guidance. There is nothing greater and noble gift than education in the society, as it gives them the right trajectory of life, forming as the third eye to broaden their vision and critical thinking ability. The sole purpose of college and any other educational institution is for the augmentation of human skills and knowledge to prepare them to be ready for the challenge of human race in society. Today, we are in a technology. Bokajan pananan terang Karbi Anglong live. Amar Jiwan adawai kinang ji atuma phan isi birta kemi. Bangso adawai non ke Karbi Anglong pen West Karbi Anglong along setami long pon ikji. Lapenan parta nanglina hok damde hem totlun pen nangli hem an nangke pathon kok mati home delivery our size tami do ikji lasi humri ignon amar jiwan nilimen ke Robert Dengti nili ke do dak long re terang rong West Karbi Anglong lo la nili ke so sambang ke thyroid ta do lo ke high pressure ta do ke diabetes ta do lo ke ro la kene lo la lama for lo chara porque la evam que so by king cook so yo lai pen masa do ai pen mi ide plus kene la liver pangta ni erko ni li la chuche ko ke kini an ke chu bang kong o manon bang an si batai thoman an chu tu de amar ni li frank pen non bang ke ala yo pran posta sab leng che son si je thek lo Clardak pen kachini jiaphan troxy 5v hini trop pho 5v troxy nerkapalong humri ignon Lakhain Kwarasi, Borjan Constituency BJP Mandal Committee Sahem Kimi Kikim Kepang Chengjia Phan Nujok Ke Sompon Lapen Borjan Saha Prabhari Mongol Singh Hanse Aphan Karchwa Jaime Kedengpon Kedamtang Phaikuni ni Phain Kwara Troxy Adap Por Phai Sirke Malom HDP Bajaralong Borjan BJP Mandal Committee Sahem Kimi Kikim Kepang Chengpon Jia Phan Nujok Ke Somajaime Paman Ponlo Kache Tongdun Borjan MEC Mate KAC EM Surjo Rongphar Borjan VDC Sunaram Singnar Borjan Prabhari Jiwan Chandra Pathak Saha Prabhari Mongol Singh Hanse Borjan Mondol Maiphu Lapen Chunbang Morcha Nerkep Lapen BJP Klembang Phubang Phetum Chetongdun lo Borjan VDC Mate Mondol Committee Maiphu Sunaram Singnar Pen Nangke Thandun ke
Central pen State BJP pen nang kapin khat pona teng pen Karbi Anglong along a constituency tina long ta BJP Mondol Committee Sahem donang ji pa teng pen si Borjan constituency of Harman Sahem kikim ji aphan New York somponlo lapen district committee pen nang ketoy Borjan constituency long BJP ke claim kedam kelang nang kachari dunji aphan Saha Prabhari Mongol Singh Hansi aphan ningchet he pik pen denglong pamilo Misi Anparata Karbeng Autonomous Council midigen EM rong farsarang pin khana teng pen pinadak labangso nilutum Borjan sami imina mondol office donang ji pu laso pensi pini nilutum dak mondol office pini nilutum kechengsi pini nilutum New York chipar jablo lasi laso long ningsi the local misi Anparata EM sarang tong lo lapen Prabhari pathok sar kai tang tong dun soho Prabhari Mongol Singh Hanse Anparta BLC chairman alang si tong dun lapen kado kabe Borjan along Borjan committee atim men chenglok pini morcha nerkep appreciation secretary pen chenglok pini BJP phan kekroi Karbi Anglong district committee BJP pen arpu kimi kepe kahut Borjan Saha Prabhari Mongol Singh Hanse pen lam theke jai ponke ke wangjilang arni BJP arona teng akemang pensi kengkam chijorpo lapen non ke wangji MP election ahut un anpen ke pahai dunja phansi bor iponpo lapen BJP claim rapet lapen BJP araratum nangka cherap chetodun ja phan chuningri padopon Hanse sang hopen lapuson kangthum karnia jaimek nangkideng ponapor Mondol committee cherap rapet doan na phanstame kachuru pajir ponthu so Prabhari apu tax ini linam tumhan than pachini paprang po lasela bangso niligi claim kidam ponji polam the bang kala hello je party long isia song lo polo dangte ideology principle kadu kabedo labang so ting penili phan pini state committee atum ba district committee atum ba central committee atum kopi manili phana pin khateng party aron koson ma ki claim kidam nagila so teng penili claim ponsi pini labang so Borjan long kimesen labang so Bharatiya Janata Party ke wangjilang labang so MP election phan mesen ben labang so ki hayang thek palong ji phanili unan boriji Dilai pen Bijoy Rongpi Karbi Anglong live Karbi Anglong Sports Association mate Kasa pen ke patir pipon ingdeng kripli 14 Kasa Men Football Championship 2022 mane suri hini reng kora hini aparman ke namtang phai kuni ni phai 4 ni pen pangcheng ponsi break jamadim cluster wise ke pathu paduponlo labangso ke pathu ke namtang phai kuni ni phai kora troxier ni Kasa Stadium along angdung kiti pathu ponlo angdung kiti ke pathu ponalong oveching thor FC la pen clear of FC tumang bongsi pathu ponlo Karbi Anglong Sports Association atum kache patir piponalong kalitang monsing tiso kache ki momen pen KAACEM Amar Singh tiso pensi dihinamo lapen trophy hipajodonlo labangso ingdeng krepli Kasa Club Football Championship 2022 along kaddo kawe terang thom kebraisi chetong ponlo labangsong bongpen ke namtang phai kuni ni phai gora troxier ni mate angdung kiti ke pathu along oveching thor FC lapen clear up FC tumang bongsi pathu ponlo ke pathumo mapor hut oveching thur FC atum ke thek muchola jok goal plian thaponno lapan halapu cleared up FC atum goal CNC chitudun unchola jok oveching thur FC atum ke haya nong e chepalong ponno ke hai aterang atuma phan tangka suri thomke lapen trophy setami kalitang monsing tiso ka chiki momen pen KAACEM Amar Singh tiso ke rabdona trophy lapen atangka setami adona rab lapen Kasa achunbang Pankaj Teronatum arideng pen hipajir ponlo lapen kere materang mate cleared up FC atuma phan setami tangka suri krep ho lapen trophy setami hipajir ponlo News report Karbi Anglong live Pinada Abirta kila ponsi kang tonilo do methak me arni kimin